Hola amigos de YouTube, bienvenidos a un nuevo video para el canal. Y hoy ahorita mismo vi un video muy gracioso y es este, despacito a lo ronquido. O sea, y aquí está, por aquí debe estar. LOL, no está. Creo que por aquí debe estar. Creo que aquí está. Ajustes. Esperen. Estuve filmando a mi marido cada vez que roncaba por 4 años. Mezclándolo de una forma especial, con la ayuda de mi sobrino, salió esto. Espero lo disfruten. Despacito, si es así, lo mismo. Es que sí da risa. Esto ha sido todo por hoy, chicos. Espero que les hubiera gustado. Dio mucha risa, ya saben. Yo soy videos de satisfacción.